Здравствуйте! Ӟечбуресь! Я Малыок. Нош мон Бытырок. Мы хотим научиться говорить на удмуртском языке. Кто с нами в нашу команду? Присоединяйтесь, покчи, кылчи. Ӟечбуресь, эшъёс! Здравствуйте, друзья! Ӟечбуресь! Здравствуйте! Умоесь, всем привет! Мынам нимы Малыок. Меня зовут Почемучка. Мынам нимы Стефания. Мынам нимы Никита. Нош мон Бытырок. Чырткемесь, эшъёс! Покчи кылчи ты смотришь. Удмуртский с нами изучаешь? А какие слова ты уже знаешь? Тани тӥледлы пестере вералоз. Усьтэ сое но, кылъёс потозы. Ух ты! Давай посмотрим, что же тут. Ух ты! Я достаю зверушек, а мы повторяем на удмуртском языке. Начинаем. И ты, дружочек, не зевай, а за нами повторяй. Парсь. Молодцы. Му. Скал. Скал. Правильно. Ыж. Ыж. Молодцы. Вал. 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 Кочыш. Кочыш. Пуны. Ой. Ой, это волк, это не домашнее животное. Со кион. Визьмо киос, визьмо киос, тодӥды ведь. Ага, это Бытырок так подшутил над нами. Среди гурт пудоос он положил нам волка, зверя, дикого животного. Значит, наша тема сегодня — пӧйшуръёс. Пӧйшуръёс. Тань пезьян пожем вай, нюлэс куше вутты ай, сиктань пезьян пожем вай, нюлэс куше вутты ай. Ребята, кажется, Бытырок колдовал и отправил нас с вами в лес. Как же мы попадём обратно? Я хочу домой. Я знаю, что надо делать. Надо найти зверей и сфотографировать их. Правильно. И ещё надо назвать зверей всех на удмуртском языке. Ребята, помогите нам вернуться обратно из леса и называйте с нами вместе всех зверей. О, волк! Кион! Ой, зайчик! Лудкеч! Смотри, смотри, медведь! Гондыр! Ещё я встретил ежа. Шушъял! Ӟичы! У, на фото мы видим ёжик. Чушъял. Шушъял. Ёжик, чушъял. Ёжик, чушъял. Правильно. Дальше мы сфотографировали лудкеч. Лудкеч. Зайчик. Лудкеч. Зайчик, лудкеч. Зайчик, лудкеч. А за зайчиком гоняется волк. Волк. Кион. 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 Волк. Кион. Ещё за зайчиком гоняется ӟичы. Ӟичы. Лиса. Ӟичы. Лиса. Ӟичы. Лиса. Из чащи лесной вышел зверь большой. Гондыр. Медведь. Гондыр. Медведь. Гондыр. Медведь. Гондыр. Ребята, повторяйте за нами. Может быть, мы так вернёмся обратно? Шушъял, лудкеч, кион, ӟичы, гондыр. Сиктань пезьян берытскы, ваньзэс берен берыкты, сиктань пезьян берытскы, ваньзэс берен берыкты. Ой, вернулись! Ну ты, Батюрок, устроил нам задание, отправил нас в лес. Я, я, эн пӧсекъя, верай, мар выльзэ тӥ тодӥды? Ага. Скажем мы ему, кого мы встретили в лесу? Я, или я. Скажем? Скажем, ребята? Никита? Скажем. Ну, давайте расскажем. Сначала мы встретили ӵушъял. Я. О! Лудкеч. Лудкеч. Кион. Кион. Ого. Ӟичы. Ой, ой, ой. Гондыр. Гондыр. Ты бы сам испугался гондыра. Ой, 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 ой. Ой, ӟичокъёс, кыӵе шумпоттӥды тӥ монэ. Табере капчи мылкыдын кошко ни. Ӟеч луэ, мусоосы. Ӟеч лу, бытьырок. Ӟеч, ӟеч. Ребята, и нам пора прощаться. Мне сегодня очень понравилось с вами гулять по лесу и фотографировать диких животных. Мне очень понравилась наша прогулка в лес Нюлэскы. Там живут разные звери, пӧйшуръёс. А вам, друзья, понравилось? Нарисуйте, пожалуйста, зверя, кто вам больше всего понравился. И назовите их на удмуртском языке. Мы будем очень рады. Ӟеч луэ, эшъёс! Ӟеч луэ! Вуоно пумиськытозь.